English words for programmers. プログラマー向け英単語。制限する、制限。limit, limit, limit, リンク、リンクする。link, link, link, ローカルの、局所の。local, local, local, 位置、場所。location, location, location, ロックする、ロック。lock, lock, lock, Vet, English, just ins and outs.